Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya na ũmũnthĩ tĩ wa katano, matukũ nĩ 19 mwei wa 6 mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya va kauntinĩ ya Masakũ, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti wambĩlĩlya ũthũkũmi wa mbasi nzaũ sya Umowa Sacco ila ikethĩwa iikuanĩa kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, aiweta kana nĩsyĩkũete ũalyũku mũnene mũvĩanĩ wa ũkui va kauntinĩ ya Masakũ, o vamwe na kũmatetheesya amwe ma ekali ma Masakũ kũkwata wĩa. Ngavana Wavinya o ĩngĩ nĩwaweta kana nũkũendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo na mũvĩa wa ũkui nĩ kana kũĩkĩĩthya malelũ ala manangĩku nĩmaseũvw'a o vamwe na mawĩthyũlũlũko, na nĩwamakũlya mateleva ma ngalĩ isu kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ya lelũnĩ ũndũ vaĩlĩte. Ladies and gentlemen, the purchase of 10 new minibuses by Umowa Sacco is a true testimony of the conducive environment for business that my administration has created. As an administration, we have made deliberate efforts to work with all stakeholders in transport sector to ensure that it not only thrives, but our people get the best possible services. I am happy to report to you that the county, through the Department of Roads and Transport, has a working county transport and safety committee in line with the National Transport and Safety Authority, NTSA Act 2012. In respect of this, the Department of Roads and Transport from time to time collaborates with the National Transport and Safety Authority, NTSA, Kenya Police Service, and Matatu Saccos to carry out safety clinics for drivers, conductors, and operators. The workshop sensitizes them on the importance of complying with traffic regulations, speed limits, seat belts use, and responsible driving. And it is also very important that we look also, first aid is also important for them to learn, and as a county, we are going to pay attention to that and ensure that we train them, because they are always on the roads, their colleagues can get accidents, and when they get accidents, they can also come out and try and help their colleagues. Ayĩkwatĩw'a kũilĩĩlwa moko nĩ ndongoi ingĩ sya ngalĩko ya ũlei kũkĩlya kĩvevelo kya ũkalĩko ũsu masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Ene nthĩ na atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mbau nzika ĩyonĩ sya ũtw'ĩka president. Maweeku ala maendee kũkũsĩĩwa nthĩ ya Kenya maiwetekana ta w'o ũsũngĩo wa kana nĩmeũkwata ũsũngĩo kuma kwĩ Kalonzo Musyoka atw'ĩka president mwaka twathi. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte kũkwata mbau ene nthĩ ala meũthũkũma wĩa wa moko wa Kazi Mtaani mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, mũkwatanĩthya wa kyama kya National Economic Development Party kana NEP kauntinĩ ya Makueni, Caroline Mwelu Mwandikũ nĩwaweta President William Ruto ndena ũthei wa kũendeea kũteleva nthĩ ya Kenya, iweta ũkwati wa nthĩ ya Kenya wĩkwatĩw'a kwaĩla mũno na ngalama ya mĩkalĩle kũseũva ungu wa ũtongoi wa President, kana wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ala me vaasa nĩmavaasa. Bora vaikatiwe mũndũ ngalĩko ĩya. Nĩtamatavya. Ĩĩ, na Vaa ĩũlũ ĩ, mũsumbĩ wa Kenya ĩ, 2027 ĩ, we wĩai syana isi sya kũũ. Ti Kalonzo. Kwoou ninyu mwaweta. Vaa ĩũlũ twĩkĩe Kalonzo wa Musyoka. Tĩkũne kura nzeo, syĩ na mũuo, tĩvoyanĩe, twendane, na tũikamenane. Aye. Na mũtongoi ũla ũkwĩsa kũka akwony'e nduuthĩ mwaitũ tavya syana siketĩkĩle. Nĩw'o. Tũikwenda mwana witũ akue, kana atũlwe kw'oko. Asembanie kana atũlwe kw'oko. Vaitonyeka. Tiw'o? Na tũvoye atongoi onthe ala me Kenya ĩno yitũ. Na tũivoya kaunti itũ ya Makueni. Nenge ndĩtũnengie wĩa. Nĩmavoye, namo matũkwate kw'oko, na tũimea nĩ asanti nũndũ wa ũyo. Eka ngũtavye, o twakũna kawĩlo kanini, tyo twakwata o kĩndũ. O kalangu. O kĩndũ. Lakini tũvoye silikalĩ yitũ. Na tũivoya Kalonzo wa Musyoka. Tũivoya kĩvĩla. Ĩkunda nĩ ya Mũkamba ya ũma. Tũisonga na mbee nĩ kana koti mũnene wa Mombasa nĩumisye ũtwi wa ĩkoani ya aũme elĩ na ala makoniw'e na kĩko kya kũmũaa ovisa wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Aisha Abubakar kauntinĩ ya Kilifi, aiweta kana mena mwanya wa kwĩtetea kũkonia ĩkoani yĩu. Mũsili wa makoani kotinĩ ũsu Wendy Kagendo ayumya ũtw'o ũyũ ĩtina wa ngalĩko ya ũsikatani kũmina ĩseso ya kumya ngũsĩ 10 mbee wa koti ũsu kũkonia ĩkoani yĩu, na ĩla ĩmekũmbĩlĩte esilĩlw'a Joseph Sunday Otieno na Brian Shikuku Mudari. Elĩ asu mesilĩlw'a kwĩthĩwa mamũaie Aisha Abubakar mwainĩ wa mbee matukũ 5 mwakanĩ wa 2025 kauntinĩ ya Mombasa, mũsyĩ kwake ngalĩkonĩ sya Utange, vala kavindanĩ kau avuthũkĩa asu maũmĩisye mwanae, vala waelesya kana ũsu waĩ ũng'ei wa kũtũmĩa vinya na mĩio mbai. For me at this stage is whether the evidence so far warrants calling upon the accused persons to defend themselves. In other words, do the accused persons have a case to answer? I am satisfied that a prima facie case has been established against each of the two accused persons to warrant each of them to be placed on their defense. From the foregoing, I find that Joseph Sunday Otieno, also known as Brian Shikuku Mudari, the first accused, and Brian Tambo Oyare, the second accused, have a case to answer, and accordingly I place each one of them on their defense with their rights under Article 52(1). I explained to them. So that is you. You can elect whether to give a defense, be sworn, call any witness, or not call any witness. Ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwenda nzama ya Social Protection mbungenĩ nene ĩmũnenge livoti mbĩthĩanu ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte wandĩkĩthya wa ikundi sya ndũanĩ kana CBOs maendeeye na ũthĩnĩkĩwa. Mũtongoi ũyũ eweta kana nzĩa ila syĩvo sya kwandĩkĩthya ikundi syĩthĩĩtwe iimatia na ĩtina ene nthĩ, na mũno amwaitũ ala matatonya kũmanya maũndũ ma kwĩyandĩkĩthya kwĩsĩla mĩtandaonĩ. Na vala wakũlya mũvea wa Social Protection kwĩkĩa mĩvango myaĩlu kũĩkĩĩthya thĩna ũyũ nĩwathĩnĩkĩwa na ikundi nĩsyaandĩkĩthw'a vate na mathĩna. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order 44(2)(c), I wish to request for a statement from the chairperson of the Department Committee on Social Protection regarding registration of community groups and community-based organizations by the Ministry of Labour and Social Protection. Honorable Speaker, community groups and community-based organizations are registered through the Ministry of Labour and Social Protection, specifically through the Directorate of Social Development. The registration process appears to be convoluted and inaccessible to the targeted population, particularly at the grassroots levels. Women and other vulnerable persons who form a significant proportion of these groups are concerned on the process of registration and seek civic education on registration requirements. In addition, the associated costs for registration, such as the approved registration fee, travel to registration offices, and statutory filing requirements, which low-income applicants, among others, may not afford. Honorable Speaker, it is against this background I request for a statement from the chairperson of Departmental Committee on Social Protection on the following: steps being taken by the Ministry of Labour and Social Protection to ensure implementation of a user-friendly platform to streamline the registration process for community-based organizations. An indication on whether the ministry has undertaken a review for the registration process and related costs to ensure efficiency in delivering services to low-income communities and vulnerable populations. And number three, measures put in place to ensure capacity building and support for vulnerable groups to ensure formal recognition of their groups without penalties for non-compliances. Thank you. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Deus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@deus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.deus.co.ke. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Aĩmi na atandĩthya ala methĩĩtwe maithoosya syĩndũ sya ũsyaĩthya wa malĩu kuma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ nĩmekwĩthĩwa maikwata ilovia ĩtina wa kwamw'a kwa walan'yo wa Avenues Trade Based Financing Solution, walan'yo ũla ũũkwatĩw'a kwongelanga mbesa sya ũthũkũmĩthya na kwongelanga ũsyaĩthya. Walan'yo ũyũ wĩlenga ene viasala nini kana SMEs kauntinĩ sya Nyeri, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Laikipia. Starbucks iko Karatina na tuko na Avenues ambao wanasaidia wafanyibiashara ambao wanahusika na mambo ya ukulima, bidhaa na bidhaa za ukulima, na pia wanawasaidia na pesa ili waweze kuuzia wakulima vitu ambazo zitawasaidia ili ukulima nchini Kenya uendelee. Na ningetaka kusema ya kwamba as Avenues tuko na financing yenye iko tailor-made for all types of agribusinesses ama biashara zote za kilimo, na pia tuko na biashara zile kama pia zinafanya dairy. Kuna watu wanauza maziwa through ATMs, kuna watu wanauza maziwa through aggregation centers, wengine ni processors, wanatengeneza vitu kama yogurts, na wengine wanatengeneza vitu kama butter and ghee. So pia hizo biashara zote tunaweza kuzipea financing. Ndio maana tuko hapa Mount Kenya region, tukikuja kuongelesha all these types of businesses na tuweze kuwaambia, do not miss that business opportunity kwa sababu hauna financing. Avenues Financing iko hapa kukusaidia wewe ili ukuze biashara yako na uweze ku service your customers, na ndio maana tuko hapa na partnership na Anagro, who is a local distributor, na tunaelimisha stockist kuhusu stockist financing product yenye tunasaidia stockist kununua bidhaa kutoka Anagro na kuuza kwa wakulima ama farmers. Nataka kusema financing yetu ni very unique kwa sababu hatuitishi wanabiashara any collaterals ama any security. Tunaangalia zile biashara financial statement wako nazo za bank, za sacco ama za M-Pesa, na pia tunaweza kuangalia operations za biashara yako binafsi wewe kama mwanabiashara. So sisi we are not in general SME financing, na ndio maana tunasema products zetu ziko tailor-made and specific to agri SMEs. Nĩ kalivũ Mũtongoi mathaũnĩ. Kavindanĩ kaa mathaũ ma mũvĩla wa mawende nthĩ yonthe, kana World Cup, nguthu ĩmwe ya amwaitũ kuma kauntinĩ ya Makueni nĩĩkwatanie na kũseũvya kĩlavu kya mũvĩla wa maaũ ta nzĩa ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mĩĩ yoo. Kĩlavu kĩĩ na kĩla kĩsĩkĩe ta Maiani Grannies Football Club yumĩtye amwaitũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mũkaa na kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome na ala mena ũkũũ wa myaka 50 kwambata. Amwe ma athaũki aya nĩ vamwe na Kivu wa Mũkaa Phyllis Kiema, ũla nĩwe goalkeeper, ayasya ũtee na kwĩthĩwa aendee na kwaĩlya ũima wake wa mwĩĩ. Ũthũkũmi wake nĩwendeeye kwĩthĩwa wĩ mwololo. tumetupa dawa, wale walikuwa kunywa dawa ya high blood pressure, ya sukari, hata miili tu. Unajua uzee inaleta mambo mengi, lakini wengi walikuwa wanakuja wakilimp, wakitoka hapa wamekuwa sawa, wakaanza kutembea sawa. Na kila Jumatatu, kila mmoja ako na hamu akuje aingie kwa kiwanja kwa ajili ya mwili yake. Kuna wakati mmoja nilienda nikapimwa, nikaambiwa pressure yangu iko juu. Na sikuanzishwa dawa ya pressure. Lakini nikaambiwa next time niende nipimwe nionekane pressure iko aje. Sasa vile tulikuja tukaanza mazoezi, nikarudi hospitali, nikaambiwa pressure imeendelea vizuri. Nikarudi hospitali, nikaambiwa pressure imeenda chini. Sasa uzuri wangu vile niliona ni hii mazoezi imefanya mwili yangu imekuwa light. Sababu hata saa hii naweza kimbia, naweza fanya mazoezi, naweza fanya kazi yoyote pale nyumbani kwangu. Ĩla nalika kĩwanzanĩ, iveti ii syonaa twĩanana vyũ. Ũkethĩa nĩndonya kũokota maũndũ ala mavithe vyũ. Nũndũ twĩlekakya ũkethĩa nĩtwĩananaa. Makandavya kũndũ syana iteũthi sukulu. Makandavya mũsyĩ wĩna thĩna vyũ, ũ need my attention. Makandavya kũndũ kwĩ kalũvũ, o na kau kĩsio kyakwa kĩtĩ ũkĩ mũno. Lakini nĩndavaw'a intelligence report nĩ ya mwaitũ aa. Na ngetha na forum ya ũmasomethya ta mwaitũ ũkũũnĩ woo, ũndũ maĩle kwĩkala, ũndũ maĩle kwĩkala mĩsyĩ yoo, na atalĩ ila itonya ũlika nthĩnĩ wa family. Ngamativu, na in case yesa kwoneka ĩmwe, nĩndavaw'a timely, yaani ĩvinda ĩte ĩthelu. As we all know, sports is divided into two. There is recreational and there is competitive. So far, we have really enhanced on the competitive side, and now we have embarked on the recreational side, which involves health and well-being. So we are doing this for these ladies, old ladies, so that we can improve their health and that the cost of living in terms of health can also reduce, and also mental health. So we are encouraging people to come to the field, socialize, and even have their health issues taken care of naturally. You talk of stories, you breathe, you vent,